tini kok si jalai mumpai. Sila hingke ko je lockdown ni pore hingke ko je lockdown manta kapan pore ko kisah mer ya punya ka mas man ko sinar ko maya mangka 2-3 bar mangka je 2020 no hati je lockdown gui eku jora tangmani wa khandam so mangka ngate tok tui 2 bari khapo ekbar phukang phailia te sa phukang phaika apu kai tui ma khata Jeta sing kujuk sakau singi nai meni je noko jodi lockdown ngake noko thangi process na omo hairok je sing khana mana obo hairok le narok mana manka aba hairok maya ko busuk tal busuk khana narok obo maya manam koi mas ngka masle pogisi thaka je sukang thanai jun maso thang july jun maso mamani mairam nini sere ko mane abo chlai sakang bari dari kha chaime ya to bangka khna ya ta nini sere tabuk busuk morong kha tabuk 4 bosor kha 4 bosor nung busuk man kha ba botal ni simi obung kha bo manani nung mayang man abo kha jang mo tunar galia so toi ai khe jo ko je lockdown ni ko man khe toi wacha ma kata sikari bari subol jeng khadra ka nong worker ke worker ni mu kolkana deban oi sakai ko sesa mangkha tei sapurkai 2 kg mangkha tei sapurkai 3 kg mangkha tabuk nung bobo hai kok sana musung joto naikol phangrok no eba je oro naikol tongnai ognawadi worker te kujuk saka tongnai CDPO no tam kok sana musung ani kok sana musung mangkha haisi joto ongnawadi no mane mas no ko mane kaham kai choli thanani te khesai mai manani te tokpi rok je DM ni hoite je odari mane je sopai mane joto no manani nong ni je oro cherai rok ni sing kok tuma man mani mairum rok maya ni bo ognawadi nin cherai boti khlaija ha busuk bar nin cherai tabu busuk morung kha ang jarai 5 bosor ka 5 bosor tabu bus koi bar mairum rok makhana mairum me botok tui dialog omo hairok ta mairum pogi thaka ko 3-4 mas rok makhana ta jotoi mane nin cherai 5 bosor ni ya ase mani ya golong tabu bo mas rok nong mairum mani je lockdown nong mani ya golong lockdown sakang wa inda busuk makha mairum busuk eri boro sen ara kisi rok kompro 3 kisi rok ara kisi 3 kisi rok wani jotoi je lockdown nong mani lockdown mani bisi busuk ka khab sajaman lockdown to bisik nei bisik ni jotoi 2 bar makhata 3 bar makhang ka jaga o je gopiniti nok nok thangai je lockdown no school khlai maya nok nok thangai tunnani omo harok je process tong nok nok apti ke mairum rok tun phai mairum tun phaya borok sai hata tabu nung tam sara musung omo haini ni cherai jin ban thai maya rok no bepat tam sara musung narata mairum ha mas rok nan bagi yo khawra gabon ti no kuno tabu sujora yapi kubang ma sese kana norok ni cherai rok ni mairum jodi thik moto maya khan tam khlai nei norok buma khaya de ha salo pusai khai chong bong ni sinda khaila buin joton man thong buni school kha ta pi ri wo mai rong ri wo ha khesare to thang song lai lia ka no ko pang kai tu no hai kam no ni pa ro rong ka kai borong no khari seri yang ka kai joto lockdown ma 3 bar si man ku ka tok ti boi ko diali ro tinali ro siri ka kai lockdown busuk bisi kaka mani lockdown busuk na ni 2 bosor sum khana ta asuk ka khana 2 bosor 3 bar makhata 3 bar si man hum ka kai salo busuk kai phai nai ji bong sinda khai chere rong ni salo busuk kai phai do salbun bun rimali hang ka kai kun dinong ko khai ko maso 2 bar khai pano ri khang kai ri pur pano no ke bagri khona nang matari siri yang ka kai chere ro ke tang phai school ang bokolo no kom ne
kan kakak ya. Tanya ko tangmai ang ba kuta bo songja kang tangwai thana laka. To para ni ngai tam sana musung nong oma haike je man thai mai na tuyi. Hai iko musung uta tamla school khai yang cherong bung khai phai chung ha kai ri khai ri yang ha kai aro kisa busuk borok phai mas ho cherong ba iko dirong bus khai mai nang phai aborok kya sungna musung uta a aborok no ja kotorok no ta